Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws uas nyiam mloog xov xwm nyob rau saum huab cua no. Hnub no kuj zoo siab uas tau tuaj ntsib nej sawv daws. Yog li ntawd muab kho xov xwm no coj los tham pub nej sawv daws mloog ua ke lom zem ua si. Xws li qhov xov xwm ntawm no nws hais txog cov kab ntawm no, tsis paub tias nej hu ua kab dab tsi. Nyob rau peb sab teb chaws peb hu ua kab hlua nees, tsis paub tias nws kuj puas yog cov kab hlua nees ntawd thiab. Nws thooj li cov kab hlua nees ntawd tab sis nws kuj tsis loj li cov ntawd thiab yom. Cov kab ntawm no nws muaj kev puas tsuaj, muaj ib tug kab mob uas txaus ntshai kawg nkaus li. Yog tias nej sawv daws tau pom tus kab ntawm no kom nej tsis txhob kov thiab tsis txhob rho tes tuav. Vim cov kab ntawm no nws muaj ib co kab mob uas txaus ntshai kawg nkaus li, nej sim saib daim duab uas cov kab mob ntawm no tau nkag kiv rau cov tib neeg ntawm no. Yog tias leej twg sab tes kov raug thiab kiv tau cov kab mob no los yuav, nej sab tes thiab nej cov nqaij yuav zoo li no vim tias nws muaj cov kab mob uas txaus ntshai kawg nkaus li. Cov no yog ib co xov xwm uas lawv tau tshawb fawb tshwm sim muaj tseeb tiag los lawm. Yog li txawm tias nyob rau sab teb chaws twg los yog thaj chaw twg, yog tias nej tau pom cov kab ntawm no kom nej sawv daws ceev faj thiab tsis txhob lam tuav cov kab no ua dog ua dig thiab thiaj li yuav tsis muaj mob kiv rau nej sawv daws. Cov kab ntawm no los hais tias nws cov kab mob ntawm no tuaj yeem kiv tau rau lwm leej lwm tus thaum nej raug mob lawm los yog nej raug cov kab no xwv nej sab tes lawm, yuav ua rau nej tus kheej muaj kev muaj mob tsis txom lub siab lub ntsws heev thiab tsis tag li ntawd los nws tseem kiv tau rau lwm tus thiab. Vim tias cov kab ntawm no nws yog ib co kab uas xwv nej cov nqaij, nws yuav maj mam xwv li no rau nej sab tes mus rau sab caj npab mus rau qhov uas nws tsis tau xwv ntawd yuav maj mam khab nyam zuj zus ntxiv mus. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias nej cov phooj ywg sawv daws uas nej tau pom lawm nej kuj yuav muab txoj kev ceev faj txog cov kab ntawm no thiab nej sawv daws cim thiab saib kom zoo zoo cia. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua.